פרשה שטייט וינגע ה' את פרעה נגעים גדולים ואת ביתו על דבר שרי אשת אברהם. ווייל בפשטות איז זייער שווער, פארוואס טאקע האט פרעה באקומען מכות? לכאורה אברהם האט אים געזאגט אחותי היא, וואס האט ער געטון wrong? זי איז available, זי איז available פאר שידוכים, ס'איז זיין שוועסטער, פארוואס זאל ער באקומען מכות? ער האט גארנישט געטון. נאך, נאך שווער, וואס איז פשט דבר שרי אשת אברהם? so רשי ברענגט די famous מדרש אז שרה האט געזאגט פארן מלאך שלאג און ער האט געשלאגן, אבער אין פסוק שטייט דאס נישט. זאגט דער כלי יקר על דרך הפשט, even though אברהם אבינו האט געזאגט אחותי היא, ער האט מורא געהאט מען גייט אים הרג'נען, אבער ווען שרה איז געברענגט געווארן אין די הויז פון פרעה, האט שרה געמאכט א חשבון, פרעה איז א קעניג, אויב אזוי גייט ער נישט טון קיין עוולה און הרג'נען אברהם מיך צו חתונה האבן מיט מיר, און ממילא גיי איך דערציילן די אמת, האט זי דערציילט פאר פרעה, זאלסט וויסן איך בין באמת א אשת איש פון אברהם אבינו, איך בין גארנישט זיין שוועסטער, איך בין זיין פרוי. נאר פרעה ברוב תאוותו האט מחליט געווען ער גייט נישט גלייבן שרה, ער זאגט איך גלייב דיך נישט, אברהם האט מיר געזאגט ביסט א ברודער, ער איז דיין ברודער, איז ער א ברודער, ער וואלט נישט געזאגט קיין ליגנט, suddenly ווערט ער, גלייבט אברהם זייער שטארק, די שרה דו זאגסט ליגנט, ס'קען נישט זיין אמת. דאס איז וינגע השם את פרעה, פארוואס טאקע האט ער געכאפט מכות, על דבר שרי אשת אברהם, זי האט געזאגט אז ס'איז די אמת, זי האט געזאגט אז איך בין די ווייב, אבער ער האט מחליט געווען ער גייט נישט גלייבן, אויף דעם קומט ער שוין מכות. זאגט דער זאגט דער כלי יקר, ס'איז א געוואלדיגע דבר מוסר, זאגט ער, פרעה האט געהערט פון שרה, ער האט געהערט פון איר אליינס, זאגט איך בין א אשת איש, נאר וואס דען, מחמת רוב תאוותו איז ער געווארן א נוגע בדבר, ער איז געווארן בלינד, די אייבערשטער האט ער האט פארלוירן די eyesight, ער האט נישט געקענט זען די אמת, זאגט ער, ביי יעדע מענטש קומט אויס אסאך מאל, יעדער אין זיין אייגענע מצב, ער הערט זאכן וואס זענען נישט ריכטיג, אבער היות עס איז נוגע בדבר, איז emotionally connected, ער וויל זייער שטארק עפעס, איז ער מחליט ער גייט נישט אויסהערן די אלע messages, ער גייט נישט קוקן, ער גייט נישט accept ן די אמת. איז א עצה טובה ווען מ'טרעפט זיך אין אזא מצב, מ'איז at a fork, מ'ווייסט נישט יא אדער ניין, רעד צו א גוטע חבר, רעד צו א מורה דרך וואס איז נישט קיין נגיעה, ער וועט דיך קענען פירן אויפן ריכטיגן וועג, זאלסט זיך נישט אליינס אויסנארן, on that note have a wonderful שבת, it's good to be back, thank you for listening. Enjoy your.